وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله وعنه. وعنه، lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, muga-muga paring ridha sapa Gusti Allah, anhu, saking Sayyidina Abi Hurairah. Qala, dawuh sapa Abu Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-mu'min mir'atu akhihil mu'min. Al-mu'min utawi wong kang iman iku mir'atu akhihi, iku mir'atu akhihi, dadi sedulure wong mukmin. Al-mu'min utawi wong kang iman iku mir'atu akhihi, dadi napa niku kaca pangilone sedulure wong mukmin, al-mu'min kang mukmin. Sit. Teko tek, cek, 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 betul. Al-mu'min utawi wong kang mukmin iku mir'atu akhihi, minangka dadi kaca pangilone sedulure mukmin, al-mu'mini kang mukmin. Akhrajahu, ngeto'aken hu ing hadis sapa Abu Dawud, Imam Abu Dawud, bi isnadin, kelawan sanad hasanin kang bagus. Dari Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu an. Adhâbu Sayyidina Abi Hurairah, Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Al-mu'minu mir'atu akhihil mu'min." Orang yang beriman menjadi kaca bagi orang mukmin yang lain. Seorang mukmin adalah cermin bagi saudaranya mukmin yang lain. Al-mu'min mir'atu akhihil mu'min. Seorang mukmin adalah cermin bagi saudaranya yang beriman. Hadis ini menunjukkan tentang pentingnya seseorang yang beriman menjaga perilaku, baik secara zahir ataupun secara batin, agar supaya mukmin yang lain akan meniru kebaikan-kebaikan daripada mukmin yang lainnya. Ai kal mir'ati allati yanzuru fiha wajhuh. Seorang mukmin sebagaimana cermin akan memberikan satu contoh kepada orang yang melihat cermin tersebut, baik dari wajahnya, bentuknya. Fal mu'min yattali'u akhahu ala ma fihi min aibin wa yunabbihu ala islahihi wa yursyiduhu ila ma yazinuh inda maulah ta'ala. Semestinya orang yang beriman ketika melihat saudaranya terdapat di situ aib, kekurangan, maka dia akan mengingatkannya. Sebagaimana orèng ghellâ' akaca, mon neng kaca nèka bâdâ bhârâng sè ta' masenneng, bâdâ butèrra, bâdâ kotoranna, maka tantona orèng sè akaca ghellâ' kan èbuwâng kotorra. Akaca, masalan, bâdâ bilâ'ân. Maka orèng sè akaca ghellâ' ghi pastè mowang bilâ'. Ta' mungkin bilâ' ghellâ' èobu. Nah, nèka mesthèna orèng iman bân orèng iman sè laèn saling mengingatkan, saling memberikan petunjuk ke jalan-jalan yang benar. Ha? Nèka mesthèna orèng iman sè padâ imanna. Bânnè saling menjatuhkan, bânnè saling menyalahkan, akan tetapi bagaimana kiranya cermin tersebut memberikan petunjuk yang benar. Oh, bâ'na rèya sala, bâ'na rèya kalèro, dâ' iyâ sè bhendher, dâ' iyâ sè bhâghus. Èngghi dâremma orèng andi' napa nyamana, andi' kaca. Nah, kaca nèka palèng jujur ponan. Bâdâ bilâ'en, bâdâ napa nyamana, bâdâ butèrra, bâdâ napa-napa ponan sè bârnèng mowa nèka. Jujur cermin nèka, tadâ' sè top-totobhân bi' cermin nèka. Nah, mesthèna orèng sè beriman nèka kaangghuy orèng iman sè laèn, harussa dhâddhi enga' napa? Cermin, kaca. Nah, kaca nèka jujur, kaca nèka aberri' petunjuk. Koblu'en mèrèng, kamancèngnga kalèro. Nah, la mesthèna orèng nèka mon èpaènga' senneng. Mon èpaènga' senneng. Sampèyan hadir majelis, masalan. Sarongnga sampèyan bâddhâ. Bâdâ sè maènga'. "Eh, sarongnga bâddhâ, jhâ' èkatella' burina." "Arapa?" "Tang buri', tang buri' dhibi'." Bânnè dâ' kèr-kèr, pajhât ghâjâ kèr-kèr, yâ. La kan ta' senneng, bâjâna mon èpaènga' orèng nèka mesthèna senneng, bhunga, alhamdulillah. Pokon mon bâdâ bhârâng sè ta' senneng polè, paènga'aghi, yâ. Pokon mon bâdâ bhârâng sè kalèro, alhamdulillah. Anèka berarti cermin, jhâ' sakè' atè mon bâdâ orèng maènga'. Anu, sampèyan korang teppa' mon sanèka nèka. Mesthèna sampèyan nèka sanèka, sanèka. Alhamdulillah. Arè cermin, dâ. Hah? Arèya kaca berarti. Tambâ èbhântèngngaghi kacana. Hah? Apa rèya kaca rèya? Mè' ngabâlâ jhâ' bâdâ butèrra. La kan goblok rèng nga' nèka pon. Budhu. Kacana èbhântèngngaghi, kacana èbuwâng. Wis ta' osa ca'-kaca'an la. La mesthèna mon bâdâ orèng sè nga' nèka, mesthèna sampèyan dulat senneng, karna nèka pon jujur ka sampèyan. Naam. Maka èdhâbuwâghi, "As-sadiqu man sadaqak wa la man saddaqak." Teman yang baik itu adalah teman yang jujur padamu. As-sadiq man sadaqak. Orang teman yang baik adalah teman yang jujur kepadamu. Di saat kamu keliru, dia akan membenarkanmu. Dia, di saat kamu salah, dia akan menyalahkanmu. La man saddaqak, bukan teman yang baik, bukan yang orang yang selalu menganggap kamu benar. Ta'ala bân jhughân bhâghus neng kabulâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, orèng sè nga' nèka nèka rèpot amponan. Sè nyarè orèng sè mateppa' nè. Taib. Tidak ada sesuatu yang jujur melebihi cermin. Ètemmo kabbhi mon bâdâ kaca jiyâ. Jhâ' lakar pèrot. Jhâ' lakar napa bhâi sè bânnèng mowa nèka. Tèngghina sabârâmpa, iyâ sè bâri' ta' bisa tamba, ta' bisa korang. Mon mowana kakè 50 persen, 50 persen. Anu, Sat. Apa nyaman kamera apa nyaman sè terro? Kamera jahat apa nyaman rowa, èparaddhin. Iyâ, sakejjhâ' jhâ' temmo aslina, iyâ mèlhè kakè. Kè èkennèng la-pola mon kamera nèka. Arè kamera arè, engko' kotè la gaya. Kotè la putih dâ' iyâ, pajhât kamera sè jahat. Mon cermin ta' bisa, ghi ponèka ponan. Cermin ghi ponèka ponan. Jhâ' bâdâ taèna lala'an, jhâ' bâdâ taèna sapèna temmo kabbhi. Bâdâ butèr, paènga'è, bâdâ butèr. Pajhât èberri', terro dhâddhi Rano Karno. Nah, nèka ta' bhender nèka, ya. Mangkana nyarè orèng sè bisa maènga' nèka sulit. Bân orèng sè ghellem èpaènga' jhughân sulit. Nyarè orèng sè ghellem maènga' nèka rèpot, nyarè orèng lebbi rèpot polè, nyarè orèng sè ghellem èpaènga' nèka rèpot. Dhing èpaènga', apa urusanna bâ'na bi' engko'? Alaika binafsik. Wis, urusi abâ'na dhibi', urusin kaluwargana dhibi', urusin ana'na dhibi', ta' osa ngurusin tang kaluwarga, ta' osa ngurusin tang ana'. Nèka palèng sombongnga orèng, nèka palèng, napa nyamana, palèng jhubâ'na orèng nèka. Nah, karena sè onèng kakorangan ghuli sampèyan ghi orèng laèn. Sè tao kakorangan kaulâ bân panjhennengngan nèka orèng laèn. Mon abâ' ghi pona hajâ la aromasa palèng hebat pona, palèng bersih, palèng putih, palèng wangi. Tapè orèng sè bisa ngarassa'aghi. Jhâ' kakè apek jiyâ orèng. Mon la orèng ta' ngarta tao jhâ' apek. Jhâ' la buno arè bergelimang dengan keapekan. Mon bâdâ orèng ngoca', "Bâuna jhâ' la apek," iyâ, mat sakalangkong, alhamdulillah, dhuli mandi, salènan. Lah iyâ. Apek bâuna arapa? Gaya apek. Iyâ kakè kowat, kancana jiyâ ta' kowat. Nah, dhâddhi nyarè orèng sè ghellem maènga' jhughân rèpot, nyarè orèng sè ghellem èpaènga' lebbi rèpot. Nah, nèka pon neng akhir zaman nèka pon ta' ngurus orèng Islam sè laèn, ta' ngurus orèng sè beriman sè laèn, ta' ngurus. Sè penting bânnè tang ana'. Sè mabuk sè penting bânnè tang ana'. Sè azina sè penting bânnè tang kaluwarga. Padahal al-mu'min mir'atu akhihil mu'min. Seorang mukmin adalah cermin bagi orang mukmin yang lain, saudaranya sesama mukmin. Dalam hadis lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mu'min mir'atul mu'min, wal mu'minu akhul mu'min, yakuffu alaihi dhai'atahu wa yahutuhu min waraih." Seorang mukmin adalah cermin bagi mukmin yang lainnya, dan seorang mukmin adalah saudara bagi mukmin yang lainnya. Mencegah hilangnya pekerjaan dan harta saudaranya, serta menjaga segala urusan saudara-saudaranya ketika berada di satu tempat. Orèng sè beriman nèka adalah cermin bagi mukmin sè laèn. Yakuffu alaihi dhai'atahu, mencegah hilangnya harta benda atau mencegah hilangnya sesuatu pekerjaan yang dikerjakannya. Dhâddhi, èjâgâ ongghu. Dhunnyana èjâgâ, nyabâna èjâgâ, sabhârâng èjâgâ. Bânnè malah menjatuhkan, bânnè malah merugikan, bânnè malah mengambil kesempatan-kesempatan kaangghuy orèng sè beriman sè laènna. Rajâ dhusana orèng sè nga' nèka paghi' neng alam akhèrat. Èancam dhinèng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Man akala bi muslimin aklatan, fa innallaha ta'ala yut'imuhu mithlaha min jahannam." Barang siapa yang mencari makan dengan saudaranya yang muslim, artèna mengorbankan umat Islam sè laèn, mencari makan dengan cara mengorbankan umat Islam sè laèn. Dâremma koko, "Fa innallaha yut'imuhu mithlaha min jahannam," maka orèng nèka paghi' neng alam akhèrat bhâkal èberri' ngakan dâri apoy jahannam. Hah? Ngala' dinna orèng laèn, atau merugikan orèng laèn, atau kancana sè èco-koco, kancana sè ètipu, bhâlâna sè ètipu. Ya. Mengorbankan umat Islam sè laèn, menjatuhkan umat Islam sè laèn. Èngghi nèka koko bhâkal èberri'na kakanan dâri jahannam. "Wa man kusiya bi rajulin muslimin fa innallaha azza wa jalla yaksuhu min jahannam." Dan barang siapa yang mencari pakaian, yakni dengan mengorbankan seorang muslim yang lainnya, sesungguhnya Allah Ta'ala akan memberinya pakaian dari neraka jahannam. Apapun bentuk, baik mencari makan dengan cara mengorbankan umat Islam sè laèn, mencari pakaian, pakaian bermakna bisa jabatan, bisa napa bhâi, dengan cara menjatuhkan umat Islam sè laèn. Ha, ta' sehat. Silakan bersaing tapi sehat. Silakan bekerja tapi sehat. Nah, bânnè dengan cara-cara kotor, cara-cara sè keji, cara-cara sè èlarang mongghu aghâma. Dhâddhi orèng sè memanfaatkaghi orèng laèn, memakan makanan dengan cara mengorbankan orèng laèn, maka orèng nèka paghi' bhâkal ollèya sèksa. Èberri'na kakanan dâri naraka jahannam. Nah, oleh karena ka'dinto, ngastètè, ya. Jhâ' sampè' mengorbanaghi orèng laèn, karena kulâ sampèyan nèka dhâddhi kaca kaangghuy orèng laèn. Ya, mon kacana retak, ya ta' samporna berarti. Mon kacana petteng, ya ta' bisa berri' cermin, ta' bisa berri' conto sè bhâghus. Nah, moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin. Wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد